Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Chris Van Fowler. Batang berita dipun ke enggau Kunsil Negeri Dun Sarawak sehari tu tadi ngemendarka rang Undang-Undang RUU Ubah Konstitusyen Negeri Sarawak 2022 nukar nama Kepala Menteri ngagai Premier ti bulih sukung 2/3. Speaker Dun Sarawak Tan Sri Dato Amar Muhammad Asfia Awang Nassar madah, perkara tu disukung 67 iku adun lalu 6 agi nulah RUU nya. RUU ti keterubah, kedua enggau ketiga nya dipejurai Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, ke mega Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Dagang, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Datuk Seri Abdul Karim madah, ba baca ketiga, pengawa nukar namanya dikena mida status Sarawak enggau negeri bukai dalam Malaysia. To us, the spirit of the amendment is what matters most. The bigger picture behind this amendment is to emphasize and to cement the difference in status enjoyed by Sarawak as compared to the other states in the Federation of Malaya that form Malaysia. Since the formation of Malaysia, there's no clear distinction made between Sarawak and these other states to reflect this special status of Sarawak. Consequently, Sarawak has been given the same treatment as the other states, leading to erosion of Sarawak's rights, of which the GPS government is trying to recover. Berita diteruskan enggau Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS bebenar mulai ke baru hak negeri itu berpelasar ke undang-undang. Kaban Kunsil Negeri Adun Tupong Fasruddin Abdul Rahman madah, pengeransing GPS nyengala berjalai enggau mujur Maya Oil Mining Ordinance 1958 ditentu ke Perintah Besar. Seperti yang saya nyatakan, antara kecaman yang kita terima daripada itu mengatakan satu pembaziran, sandiwara, mendakwa kita bermain dengan sentimen anti-Malaysia. Tetapi kerajaan GPS tetap fokus dalam perjuangan kita untuk memperjuangkan hak Sarawak sejajar dan selari dengan undang-undang. Jadi fokus kita ini telah berjaya mendatangkan hasil. Antaranya, kejayaan Kerajaan Persekutuan mengiktirafkan Oil and Mining Ordinance 1958 memberi kuasa kepada kita untuk memberi hak kepada mana-mana syarikat minyak yang hendak beroperasi di Sarawak. Cukai tambahan yang dibenarkan Sarawak di mana kita menggunakan cukai terhadap jualan produk petroleum yang dikeluarkan di Sarawak. Dan juga dalam MA63 juga mengatakan jika hak Sarawak yang tertera dalam IGC report itu tidak termasuk dalam perlembagaan Malaysia, kita berhak untuk menuntut hak tersebut. I quote. Ia berjaku munyinya Maya berjurai kerang Undang-Undang RUU Ubah Konstitusyen Negeri Sarawak 2022 Bawum Keterubah ungkup penggal Keterubah Dun ke-19 hari itu tadi. Ku ia ubah Konstitusyen bak perkara 1, fasal 2 ngau perkara 160 Negeri Perintah Besar ngau Negeri Borneo udah dikemenar ke Parlimen Empai Lama. Selain daripada itu, kita sedia maklum Parlimen baru-baru ini telah meluluskan pindaan perlembagaan dalam perkara 1, fasal 2 dan perkara 160 yang mengatakan negeri-negeri persekutuan terdiri daripada A, negeri-negeri Tanah Melayu iaitu Johor, Kedah, Kelantan, Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Perlis, Penang, Selangor dan Terengganu dan B, negeri-negeri Borneo iaitu Sabah dan Sarawak. Inilah perjuangan kita untuk memastikan hak Sarawak terpelihara, untuk memastikan kita adil. Adil bermaksud meletakkan sesuatu betul pada tempatnya. Tiga pihak iaitu Sabah, Sarawak dan Tanah Melayu membentuk Malaysia dan adalah adil untuk menguatkuasakan semangat pembentukan tersebut. Berita nangkan ketu. Kaban Kunsil Negeri Adun Tamin Christopher Gira Sambang merambut Kunsil Negeri Dun di Kangau Parlimen Dewan Sarawak lalu Adun di Kangau Kaban Parlimen Sarawak. Kuya tu megak dikena mida status Sarawak ti nyelai lalu ndak ulih dipadah ke sebaka ngau negeri bukai bak Persekutuan Tanah Melayu. Since the Sarawak one the region in Malaysia, we should do amend to the state of Sarawak constitution for the Dewan Undangan Negeri should be called as Dewan Parlimen Sarawak. And member of the State Assembly should be called a member of Sarawak Parliament. Yang mana munyinya Maya berjurai ke RUU Ubah Konstitusyen Negeri Sarawak 2022 Baum Keterubah Ungkup Penggal Keterubah Dun ke-19 hari itu tadi. Kelimpah harinya, kok ya, ia ngarap ke RUU Kesbaka dekat dipejurai ke baru Baum bulan Ogos ila ketegal Sarawak udah ditentukan nyadi siti ari tiga entiti ti numbuh ke Malaysia. Pihak megak, ia belak nyukung ubah nganti nama Tuai Perintah Sarawak Ari Kepala Menteri nyadi Premier. Ia megak bersetuju Menteri Muda diganti ngau Sapit Menteri ketegal sidak megak mangku pengawak Menteri berjalai ke tanggung pengawak. By referring to the definition of deputy, a person who is appointed to undertake the duties of the superior in the superior absence, while assistant minister more often in associate who directly execute the responsibilities than delegating them. Therefore, it's more appropriate that assistant minister should be called deputy minister because the job is to undertake duties of the minister in the absence of the minister. Nampung batang berita. Tuai Megai Menua TYT Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud nerima penemuai basari Rektor UiTM Sarawak, Profesor Datuk Dr. Jamil Hamali di rumah ia di Demak Jaya Kuching sehari itu tadi. Tujuh penemuai basa tu dikena mantai ke riput pansi ari Raban UiTM Sarawak nitih ke peminta TYT sentang perkara berkaul ngau negeri itu. Profesor Datuk Dr. Jamil madah ke bisi tiga buah bub mujur digagak nengah pansiak tu ianya Perkembangan Islam di Sarawak, Sejarah yang Tidak Didendang, Islam in the Malay Archipelago, Government, Economy and Education, ngau History and Contribution of Wali Songo. Okay, Alhamdulillah pada pagi ini rombongan penyelidik daripada UiTM penyelidikan berkaitan dengan perkembangan Islam Borneo berjumpa dengan Tuan Yang Terutama Tun untuk mengemaskinilah maklumat yang kita perolehi daripada penyelidikan yang disuruh Tun buatlah di arah ataupun di apa bahasa commission by Tun lah untuk kita membuat tentang perkembangan Islam ataupun sejarah Islam di Borneo ya. Jadi kita juga telah menyerah tiga buah buku ya, daripada apa ni penyelidikan ini dan juga kita telah menyenaraikan program-program ataupun aktiviti-aktiviti seterusnya yang kita akan buat bagi melengkapkan penyelidikan yang yang berkenaan lah yang yang berkaitan dengan perkembangan Islam di Borneo, terutamanya di Sarawak. Berita di Betung alai Kaban Parlimen Betung, Datuk Robert Lawson Chuat ngungkup ke RM99,932 agih belanja bak projek Mesra Rakyat PMR di Genturung Pendiau dia. Pengawal nyuak ke tabak projek udah disuak ke UPI Sepemansang Negeri Sarawak, Zon Sri Aman, ngagai kontraktor dikena ngagak sapat enggau ngemesai ke jalai bak mua rumah panjai Begumbang Layar Betung kemari. Pengawalnya megak di kemata ketuai Rumah Alin Ngadan enggau Raban Ari Parlimen Servis Parlimen Betung. Projek ti dekat belabuh digagak 15 Februari tu tadi di Pelabak Ketembuk 10 Mei 2022 ianya dalam tempoh 12 minggu. Tuai Rumah Alin ngari ke sidak serumah merik jakut terima kasih ngagai Perintah Sarawak ke udah nentu ke projeknya digagak lalu ngarap ke berjalai enggau mujur. Nakak tu dulu edisi Malam Bergulai Aku Crispin Fowler. Berita keseliak lagi tahu daripada nengah semua laman media UKAS yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Thank you.